Blink One! PMP! Southside! Violate today and Kaya na, pag napara kita magkaurusan, takluban, sa tapin ang ginusa, usa nga letra o upat nga sundalo, yana, agi na entablado, diri na mapagpugong kami usa nga palintado, bigyan sa ngaran nga lugar nga amon tinikangan, diri kami hinupin kita, mas kamasan nga lugar, sige kami an manirigmanan nga abating kulba, kuan bago an nga rapper, nagsikang sa bangkalan nga nangarap, nagsurat, nagmemorya, pinakita an mga tawo, bisan upat matabo, di naluluya, halarangan, tula, kultura, dinadara, respeto kada usa, unta diri mawara, ha pareho ako nga mandirigma, hitula, unta kita magkaurusan, sakto nan pasira-sira, itindog it at bandera, para naton maipakita nga kita nagkaurusa, ha usa nga kanta. Waray pinagpatulan diri, aatrasan kun may-ada nga balandra, akon abantihan, diri maul-ulan, wala ko una suntok niyo, nagbabara nga letra, umpog ha iyo ulo, diri ko na kinahanglan patarumon akon dila, iba-iba ginamit, estilo, estratehiya, iton pag-asa nga maiangat aton kultura, amo ini nga dayan diri tumpak ikatla. Binuhat kami nagkaurusa, pagdiinan aringasa, usa nga kanta, ginhalo-halo ha mga letra, nagsarabay ha usa nga musika, mga talentohan, waray nga diri gundaharo, mga tambay nga nasabay, harap sa lapan, waray-waray, mga letra nga nabibigkas, mas malara pa hitala, surupod na gihap kami, bisan dani na di timalas, kasya ining kolabo, para han kabag-ohan, kami duha nagpatikang, han sangad at katapusan, sa bigkas, mapugong it paglimot it kalibutan, kami it takturon, kun diri mo gusto buliwan, ako higit sa nagbiling, ang puno nga akit tikangan, yana nagkamay-ada, himbo nga pantalastasan, nalaya man ang puno nga akon nigitikangan, adi na naman kami nga kumpleto na it kamada, dugang it aringasa, respeto para ha ira. Waray pinagbasulan diri, aatrasan kun may-ada nga balandra, akon abantihan diri maul-ulan, wala ko una suntok niyo, nagbabaga nga letra, umpog ha iyo ulo, diri ko na kinahanglan patarumon akon dila, iba-iba ginamit, estilo, estratehiya, iton pag-asa nga maiangat aton kultura, amo it ginhingadayan diri iton pasikatla. Bisan harayo an talangan, Tacloban ngan Santa Fe, waray na man problema ha mahimulan na ini, kay karuyag gud namon nga ipakita an talento hin waray upod nga awon ha iba nga mga tawo, bagas diri tuoron nga kami nagkaurusa, magkaiba an mga lugar, pero nakabuo hin kanta nga kaya makaguba. Higin kakaptan nga mic, diri-diretso na tam dalagan, baga hit tubig ha dike. Waray plano pag-ukoy, bis pa kami mapakulob, nga tanan igagawat, lapos pa hit amon ilob, kay di na pwede biguon. Iton nakapot ha am, waray halo nga paghinamog, bigas, it iya ngaran. Hiya iton rason kon kay ano may-ada yana, ako yana daan nagtindog an amon grupo nga hilig yana makakaigmaw na. Tamon gintutungtungan, madagmit la ito makamtan kay bublig kami tanan. Waray pinagbasulan diri, aatrasan kun may-ada nga balandra, akon nabantihan diri maul-ulan, wala to una suntok niyo, nagbabaga nga letra, umpog ha iyo ulo, diri ko na kinahanglan patarumon akon dila, iba-iba ginamit, estilo, estratehiya, iton pag-asa nga maiangat aton kultura, amo it ginhingadayan diri iton pasikatla.